Pamiarsa, nyanggra Hari Raya Natal miwah Warsa Anyar 2025, tingkat hunian hotel ring Kabupaten Buleleng, Bali kajantenang kantun andap. Tingkat hunian hotel pinih ageng wantah 6 persen, wenten taler sane 40 persen. Kantun andapnyane tingkat hunian hotel ring Kabupaten Buleleng, Bali, kaawinang sangkaning panglimbak pariwisata Bali sisi kelod kantun menada sentral pariwisata Bali. Satios punika, kahanan infrastruktur miwah masan sabeh taler ngawinang wisatawan arang sane malancaran ka Buleleng. Yadiastun asapunika, tingkat hunian hotel ring Buleleng nincap sangkaning pangrauh wisatawan domestik, santukan jalur transportasi saking Jawi ka Bali sampun akeh taler dangan kalintangin. Sinalih tunggil pelaku pariwisata, Bagus Wijaya nguningayang, sadurung tanggal 15 Desember tingkat hunian hotel wantah ring wilangan 40 persen. Nanging mawit tanggal 17 Desember, tingkat hunian nincap kantos 70 persen saking pesanan sane sampun ngranjing. Kahanan inucap sangkaning akeh wisatawan domestik sane rauh ka Buleleng. Sendiri, kita jujur, kita terjadi penurunan dari starting periode pertengahan November sampai dengan 15 Desember. Jadi penurunannya kita sih average okupansi kurang lebih 45 sampai 50 persen. Tapi puji Tuhan, astungkara 15 Desember sampai tahun baru, kami mempunyai tingkat hunian average-nya di 75 persen. Harapan kami juga mungkin teman-teman yang berada di area kami. Ketua PHRI Buleleng, Dewa Swardipa ngangken kantun andapnyane tingkat hunian hotel ring Buleleng, sangkaning Bali sisi kelod kantun menados primadona pariwisata Bali. Kahanan inucap taler metu sangkaning akses nuju Buleleng miwah cuaca ekstrim sane ngawinang makatah bencana pungkuran puniki. Nyanggra Nataru, wisatawan saking Cina, Eropa, miwah negara-negara tiosan madue genah tetujon wisata sane kasenengin ring Buleleng. Kahanan inucap sane ngawinang tingkat hunian hotel ring Buleleng prasida nincap kantos 6 persen. Sampai tanggal 2 Januari, itu 70 persen rata-rata tingkat hunian. Nah, kemudian hotel kecil itu di bawah 50 persen. Nah, 40 persen lah. Nah, gitu. Memang ada yang full hotel kecil. Coba kita kan rata-ratakan gitu. Tidak semua. Nah, kemudian dan timur dan selatan ini, wilayah timur, ya, Risaneh dan wilayah Pancasari dan Munduk ini, itu di rata-rata 60 persen. Yasri Yuli, Bali TV.